Sorkar tu monsam si longria lo dotang lo pupang dak data phi Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasawa long Armed Forces Special Powers Ekmate AFSPA ke pangdang thuboma bangki CN nangji lapen disturbed area bangta CN nang popusi Autonomous State Demand Committee mate ASDC asong ahin pen kehang padupon Bang solam ke damtang jang minify isiar ni ASDC amai phu Chandrakanta terang ahin pen di phu rong milia long ke do amina hemalong pherang ke amai ke pha hutsi ke hang alam the paklang ponlong non he jong union sarkar ahin pen asam angkang along Armed Forces Special Powers Ekmati AFSPA CN pontanglo sitami long sirke ba district bangki pedo pon bom jilang posi bangdak pon la solong Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasawa district sitami pejok pon pedel BJP asong atu longria lo monsam wan edlo lapen big achievement lo pusi chipu ilo athelang litum pen ke damtang surihini ra cresir cap pen surihini ra inkoya ningkanang bong pinnangan monsam alamdon chetok ilo laki surihini ra cresir cap aningkan NLFT agreement surihini ra inkoya sianingkan Bruriang agreement Bodo agreement lapen Karbi Anglong agreement pusi ilo Tangte monsam jong si dotang lo politik kupia jok si AFSPA bang ke pangdang thujilang aronamatsi abelo la sila ke ladak rada tumapan isi kaphere meme alamlo AFPSA ke pangdang along ladak atumapan kupine joy pen akemang lor mati intentional motive do malapen do polote rada tumapan pachini daksi akemi athe ladak ke suluk sodak atomon law and order akinang soddolang alam ta avelapen khai dhoron hijan ke charvot avi Sorkar atum pen ni hang ni rep along rialong monsam ke wan bomasai ke claim along thangnat ki pudunji alam avi lapen kachoro pajirle setami kupia joksi AFPSA abang ke thak ke dokoklo lasi AFPSA 1958 abang long rialo pen CN vek nampo Anpartami State Sorkar ahin pen district area pu ke pangdang abangta CN vek nang pu pusi ASDC asong pen ke hang pedo ponlo pusi ASDC amai pu Chandrakanta terang pen than pachini pon AFSPA will be withdrawn from all districts except 9 districts including one subdivision of Kachar district Sikulo kasi asama long rilong bangke jasmet bangke kaduwi ingkora kithomne district do roko song pen 9 district sirke ba district bangke Assam noja kuno asalo wi kaddo we phanke kaddo we sirke a district along bangke Armed Forces Special Power ek bangke enforce doji including kaddo we pen lang nambe sirke bangke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasawa ke thama district tame lake pedo LG pusi pulo besi semet laso hin pen langdam lo pulo tante si bangke kaphri mimi si bangke semet ningkok siri e lason theklong lo ate alang itum kai mata ninjire alang tum kai ta kinji la hando non head jong lang alang itum India government hin pen ke pangdak kana pu henlo je big achievement pusi pulo monsam de mana bangke nilitum BJP bang det pena phe bangke nilitum dak bangke success lo puslo jasemer mangala tum initiative ke en bangke 2019 to 2022 la song bang dak bangke menangan agreement dolo France agreement bangke NLFT agreement in August 2019 dolo Bruriang agreement bangke January 16 2022 Bodo agreement bangke January 27 2022 pulo lapen Karbi Anglong agreement jalan pulo la bangke 27 okale September Bodo agreement bangke January 27 2022 lapen Karbi Anglong agreement bangke September 4 2020 laso bangke itu kita welcome la bangke churu la bangke sita non insamjin insamkli ke do hood peaceful and democratic movement laso do bomb hood hitame utala highway aron langno bangke laso bangke nang himpus bang nil tu bangke cheton dute la si ming thelo ba si ni to hin pen demand lo la bangke isi bangke disturb area la bangso bangi tame paveda nang ko Karbi Anglong West Karbi Anglong pen di Mahasawa pen la pen
1958 aningkan itu Armed Force Special Power kita melabangke pawi pondet nang po pusi ni itu himpen tong sulo pen labangke pawi pondet nang po revoke nang po repeal nang po pusi ni itu himpen central government lapen Assam government kahin tame laso reconsider Japan ni itu himpen ASDC himpen News report Karbi Anglong Live